It is time to make la pandereta. And for that, we're gonna use watercolors. So you're gonna get some colors like that. And what you're gonna use is exactly that, water to paint. So the first thing you're gonna do is use your kind of paintbrushes, dot paintbrushes, I'm gonna call it, and wet the surface of la pandereta. And now the colors. We start from the light color to the darkest. We're gonna start with the yellow. So we push a little bit on the yellow, more water, más agua. Y ahora con amarillo a colorear. Dot, dot, dot. Después lo secamos un poco. We let it dry. Y ahora otro color. Next color. Anaranjado. Anaranjado. Un, dos, tres. Anaranjado. Ahora vamos a usar rojo. Rojo. Y si eso pasa, no pasa nada. Ahora voy a usar azul. Ahora un poco de verde. Ahora morado. Y un poco más de rojo. Me gusta el rojo. Más rojo. Y un poco más de anaranjado. If you have time to make your pandereta even prettier, you can use markers. And this is just an idea. Make a big swirl like that for your pandereta. And then you can add maybe lines that go like that. Con más colores. With more colors. Este es verde y amarillo. Así. ¿Sí? Más bonito. Un punto aquí. Y un punto acá. Y otro swirl.